Mon ciel, à Adolphe Leplay. J'aime d'un ciel de mai la fraîcheur et la grâce, mais quand sur l'infini mon cœur a médité, je ne veux pas longtemps affronter de l'espace, la grandeur, le silence et l'immobilité. Pascal sombre et pieux me rend pusillanime, il me donne la peur et me laisse effaré. Quand il porte au zénith et lâche dans l'abîme, l'homme superbe et vain, misérable et sacré. Comme le nouveau-né dont le regard novice, dans l'ombre du néant paraît encore nager, par un avide instinct s'attache à sa nourrice et fuit dans sa poitrine un visage étranger. Comme le moribond sur ce qui l'environne, porte des yeux troublés par la funèbre nuit, et, dans l'éternité suspendue, se cramponne à l'heure, à la minute, à l'instant qui s'enfuit. Ainsi, devant le ciel où j'épelle un mystère, joie de l'ignorance et du pressentiment, j'appuie, épouvanté, mes mains contre la terre, ma bouche avec amour la presse aveuglément. Tremblant, je me resserre en mon étroite place. Je ne veux respirer qu'en mon humble milieu. Il ne m'appartient pas de voir le ciel en face. La profondeur du ciel est un regard de Dieu. Non de ce Dieu vivant qui parle dans la Bible, mais d'un Dieu qui jamais n'a frappé ni béni, et dont la majesté dédaigneuse et paisible écrase en souriant l'homme pauvre et fini. Garde aux fêtes sacrées ta solitude altière, ô maître indifférent dans ta force endormie. Moi, je suis homme, il faut que je souffre et j'espère. J'ai besoin de pleurer sur le front d'un ami. À moi l'ombre des bois où le rayon scintille, à toi du jour d'en haut l'immense égalité, à moi la nuit bruyante de ma douce famille, à toi l'exil jaloux dans ta froide unité. Tu peux être éternel, il est bon que je meure. L'évanouissement est frère de l'amour. Je laissé quelque part mes dieux et ma demeure. Le charme de la mort est celui du retour. Mais ce n'est pas vers toi que la mort nous ramène. Tes puissants bras sont faits pour ceindre l'univers. Ils sont trop étendus pour une étreinte humaine. Nul n'a senti ton cœur battre en tes flancs déserts. Non, le paradis vrai ressemble à la patrie. Mon père, en m'embrassant, m'y viendra recevoir. Puis je foulerai la terre, et ma maison chérie réunira tous ceux qui m'ont dit au revoir. En moi, je sentirai les passions renaître, et la chaude amitié qui ne trahit jamais, et tu m'y souriras la première peut-être, ou toi qui, sans m'aimer, as su que je t'aimais. Moi, je n'y veux pas voir la nature amollie par la tiède fadeur d'un éternel printemps. J'y vais trouver l'automne et sa mélancolie, et l'hiver solennel et les étés ardents. Voilà mon paradis, je n'en conçois pas d'autre. Il est le plus humain s'il n'est pas le plus beau. Ascète, pur esprit, je vous laisse le vôtre, plus effrayant pour moi que la nuit du tombeau.